Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq dvciq vl dø vjú røtlv́m wa dang svng yv̀nglv́m wàí, rvcv́ngcè lvpat taq gvray kaq vjú røtne wa dang taq dvciq vl dø vjú røtlv́m lòng vchaknge. Tiq kv́mnø tní døngdøng manman vjú røt ràe. Màko 11 tut 24 ciq. Wervtnø ngàí v̄la nìni namaqí vjú èrøtnøng kvt èrøtnøng dv́ngte pà ínìgø lún bǿngà wa èkv́mnøng kèní nø èlún daqnønge. Vnvm vchvng rìé, mòngkà yaciq taq Yesuí shèngø tnì we nø kv́mnøt nvng nøt døng nø tní vjú èrøtnøng wae. Wervt kv́m vsvng nø vjú røt daqì kvt kv́mnøt nvng døng lòng taq røt ràe. Ang jǿng gvrayí nø rø nìdø zi daqe wa we kv́mnøt yalòngí vjú røtlv́m Yesuí dèká mìe. Vní Yesu vbø̀ng taq vjú røt ràe. Yohan 14 tut 13, 14 ciq. Vpè nø angcè pè taqkèní ngø̀r dvgùng lúnlv́m dvpvt ngà bø̀ng taqkèní namaqí kapà èrøtnøng nìgø welòng ngàí wáā daqìe. Ngà bø̀ng taqkèní namaqí kapv̀n èrøtnøng nìgø wepv̀n ni ngàí wáā daqìe. Kv́m vsvng kagǿ ínìgø Vpè gvray yv́ng svng vjú rø tnì kvt angcè pè bø̀ng taq wa vjú røt ràe wa Yesuí yazàng taq dvta nòe. Kàngpè Yesuí nøngmaq svng dv́nkà vzíshaq í rvt Yesu vbø̀ng taq wa vjú røt ràe. Yesu bø̀ng taq mø̀í dø dvgá bø̀ng mvtushì nø vjú røtlv́m tvrà màvl. Mòngkà yaciq taq dvta nò dø Yesu ang vdèí dvta nò dø Yesu vbø̀ng svng gvng nø vjú røtlv́m gvzà vchaknge. Wekvt wa dvtí vl daqe. Vshø̀m, gvray nøt í dø røt ràe. 1 Yohan 5 tut 14 ciq. Gvray ang nøt nvng vbóng dø cà nì rvtnø nøngmaq pà røtshàì nìgø a ngí ètáāìe wa ang vdòngø nøngmaq nvrø̀m dvtéshìlv́m v̄le. Rvcv́ngcèrì nøngmaq nøt tøp wàlv́m nø Vpè gvray ang nøt muqlàng yv́ng kadø í nìnø rvgaq tø̀m taq gø Vpè gvray nøt dø ílv́m rvcv́ngcèrìí vjú røt ràe. Mati 6 tut 10 ciq taq wedøni shèngø tnìe. Vpè nøt kadø íe wa lòng Yesuí sháòe. Wervt vdè nøt cv́nshìlv́m tvlē gvray nøt vzv̀ng shup nø vjú røt ràe. Vbì gvray nøt dø cúnshì ràe. Yalòng nø rvcv́ngcè shvngbeí sháì lòng íe. Mati 6 tut 33 ciq taq vl dø ang móngdàn nvng døng lòng vzv̀ng lálv́m rvtø̀ zíì lòng nø gvray nøt cv́n dvdøngshàì lòng ni í daqe. Ang móngdàn nvng gvray nøt í we døng lòng kaq vsvng lálv́m rvtø̀ nø màzíshaq vdè shòng dø vdè wa dø vdè nøt shø̀mlv́m dang yarì taq nøngmaqí rvtø̀ dvcǿ mì kvt nø gvray nøt dø cúnshàì we nø mø̀í da. Ang dvkv́mkàrì nøngmaqí cv́n dø ngì sórí ang mv́rdv̀ngø ang wv́mshì dø wàì rvtnø nøngmaqí pà rø tnì nìgø ang yv́ng kèní lú nìe. 1 Yohan 3 tut 22 ciq taq wedø dvta nò. Wervtnø gvray nøt í lòng vzv̀ng shuplá dvzaqshìlv́m nøngmaq rvcv́ngcèrì døngjá íe. Vnvm vchvng rìé, sháì we tá lú nì we gvray dvkv́mkàrì nø nøngmaqí cv́n dvgøm ràe. Gvray kà nø màcv́nshaq vjú wa rø tnì nì kvt nø lúnlv́m tvrà màvl. Gvray nøt í dø cv́n dvgøm we, cv́n dvzaqshì we, nøngmaq taq v́l ràe. Rvcv́ngcè lvpat taq vjú røt lòng nø gvzà vchaknge waì kvt nø, nøngmaq vjú røt nì lòng dvtí jv́nglv́m rvt gø vchaknge. Wervt dvtan bǿshà we mvtúrì dvcøp dvgǿshàì nø vjú røt nì kvt vjú røt kàrì svng Gvrayí vtv́nalv́m vl daqe. Wekvt wa rvcv́ngcè lvpat nònggùn vl daqe. Rvcv́ngcè lvpat nònggùn vl nø wa Gvray dvgùng bunglv́m vl daqe. Shvngbe svng pà mvrá.